Vawisun hi taka Pathien thu hril dinga committee ditsakna ka dong hi ka lawm em em el a. Mi ruottu committee chunga le hun ṭha mi petu ei Pathien kuoma ka lawmthu ka hril a nih. Ei boruok hi a lum khawp el a. Sawt em em hril tum naw ngei ta, kei hriltu khawmin ka lel khawp a. Nangni khawmin in lel a, lel tlang seng a nih. Tuor khawm tuor tlang seng ei ta. Ka lo ngaituo mei mei chu, pasalhaiin nuhmei, mani nuhmei ding ei zong hun hi lum lai taka khui zong chi nih ka ti ta. Lum lai tak hin zong inla, a ṭha tak tak le tak tak naw chu an inlang ka ring a. Thlasik lai hin chu chu a charna a ieng ieng amani a tam hlak a, a hriet thiem an tak a. Lum lai hin chu charna kawk tak tak thei lo a na. Hi lei hin lum lai hin zong inla, a ṭha tak chu ei hmu awm i ti dam ka lo ngaituo a. A rinum em em el a, bieng a tlan a lung nuk nuk a, inzat zinga ei tuor fan fan ding a nih. Pathien hmingin. Eini Pathien mo, Isu Krista mohai khawm hi harsatna le rinumna, beidongna le lungngaina, lum em em ei tuor lai taka Lalpa ta dinga la ṭha zinghai hi Pathien mo dinga hrinhai an nih. Chuong ang chun ei ngai a ṭul a nih. Kha lei khan vawisun chu ei nu Cheimawi ei dit em em, ei hmangaiin fam a mi changsan a. Pawi ei ti em em el a nih. Ama thina fe thlengin thlamuongna thuchah hieng zawngin hril inla nuom um ei ti a nih. Johan ziek bung 16-na, chang 33, Pathien thu tiemin ngaithla ngei ei tih. Hieng thu hi in kuoma ka hril ta hi, keima in thlamuongna dingin khawvela hin rinumin in um hlak. Nisienlakhawm thlamuong takin um ro, keiin khawvel ka hne ta, a ta. Nisienlakhawm thlamuong takin um ro, keiin khawvel ka hne ta, a ti. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Nu le pa tam tak, nuhmei pasal ei nei a, rila ra ro chang hlu tak el nau malsawmnahai Lalpan a mi pek a. Thina an hung tuok hin, khawvela mi champui nawk ta lo dinga an mi zamsan nihai hin tuor thiem an tak a. Ei indawm kun a, ei ṭap a, ei lungngai em em hlak a nih. Vawisun khawm nu Cheimawi a nauhai ta dingin chu program chu hmang a ni zing ta a. Amiruokchu Krista hringna miin a lo nei ta a ni chun, a thi ei ti hi a thi tak tak a lo ni naw a. Chatuon in pana um hmun insawn vel mei mei a nih. Pathien kuom tieng panga chawl ding le hnuoi ram um nawk ta lo dinga hmun ṭha lem insawn kai mei mei a lo ni lem a. Chuleiin chun thina ei ti hi Pathien hring kohranhai ta ding le Pathien nauhai ta ding chun um hmun insawna Lalpa kuom tlungna program ve mei mei a nih. Taksa ei ngai a, an mi thisanin ei ṭap, ṭap awm hrim ei nih. Ei nuhmei ei nauhai an thiin ṭap awm reng ei nih. Lusun tuortu ei ni tlat a, indawm kun khawm a awm reng a nih. Amiruokchu vawisunin kohranhai hi ei ngaituo hlak dim aw ka ti a nih. Pathienin a dit em em a nau nang le kei, ama kut hmanga a mi siemhai ei na, a hringna hmanga a mi inthuokdamhai ei ni a. A hmangai em emhai hin Edena inthawk khan Pathien ei lo thisan ta a. Pathien le ei inṭhen a, Pathien ei inthisanna ruok hi chawi ang en chun, inhmu nawk beisei um der ta lova inthisan ei na. Edena khan ei Lalpa Pathien chatuona thisan dingin ei lo thisan ta a. Um hmun ei lo insawn ta a. A kuoma cheng nawk ta lo dinga Lalpa ei thisan a nih a. Vawisuna ringtuin a sungkuo a thisan a ni chun, inhmu nawk ni lo ma ti ti chu mihriem beiseina a nih a. Chun a thi tak tak khawm an ni naw a, Pathien kuoma chawl dinga insawn tung an ni vel mei mei a nih. Pathien laka ei thina ruok hi chu inhmu nawk ta lo dinga thi. Edena ei thina ruok chu suol le a palaihaiin ei hringnun an chang ta lem a. Lalpa kuoma chawl nawk ta lo dinga thihai kha vawisunin ka ngaituo a, ei thisan ei pa hin na a va ti awm de aw ti hi ni ka lo ngaituo chu. Rinum a va hang ti awm de aw ti dam a nih ka lo ngaituo. Chuleiin chun vawisun hin khawvela la um ei na, khawvela cheng ei ni a, la thi ding vawnghai ei na. Ei thi hnungin ei pasalhai mani, ei nuhmei ei nauhai hi mani chu ṭap an tih. Na khawm ti em em hlak an tih. Amiruokchu a tawp khawk zawnga natna intuortir lo dingin ei thlarau nun hi Lalpan mi tin mi siem thar sien la, nuom um ka ti tak zet a nih. Nakie lai khan ei conduct-in Bible a tiem a, chanchin a hril lai khawm khan, an hril sa zawk kha. Ei dam lai ni hi tina mi'n an chang ding a nih a ti kha. Vawisuna i chanchin hi zinga tina mi ni ding a na. Tuhaiin amani an la hung tiem ding a nih a. Kei khawm vawisuna ka chanchin hi zinga tuhai ta dingin amani tina mi la hung ni ding a nih a. I dam lai hringnun hi a tawp huna i zamsan i tina mi hi tiemin hawi a ni dim ti hi ngaituo um a nih. Tirko Paula tina mi hmasa chu tina mi dit um lo a nih a. Tina mi ṭha lo a nih a, ringtu suknatu tina mi a nih a. A hung tawp tieng tina mi ruok el chu mi tin ta dinga chanchin ṭha tina mi an chang ta hlak el. Juda Iskariot chu ei en a, a bul tieng tina mi chu Isu zuitu tina mi a nei a. Pathien ṭhuoihruoi lai a ṭhang ve a. Bei a sem le fak ve a, natna sukdam lai khawmin a um ve vawng a. Amiruokchu a hung tawp tieng tina mi ruok el chu Isuin phatsantu tina mi a zamsan ta hlak el. Vawisunin nang le kei hin ieng ang tina mi khawvela zamsan ei ta ti hi ei ngaituo nuom um ka ti em em el a nih. Unauhai, Krista min thlamuongna indik taka la nei naw chun, hi khawvel dam lai ni hringnun tiem dan a hlasam hlak a. Thlamuongna khawm hi Lalpa inthawkin a dawng fuk ngai nawh. Keima in thlamuongna dingin khawvela hin rinumin um hlak. Nisienlakhawm thlamuong takin um ro. Keiin khawvel ka hne ta, a ti ni kha. Unau ditum takhai, vawisunin hla siemtu khawmin a ti kha. Thlipui ruopui nawi lo ringtu an tak chang ngai nawh. Mihriem lulul tak hi rawt nawi a ni hlak a. Ama angpui ka hung ni ve theina ding chun siem danglam ka ṭul a, hem ṭhat ka ṭul a nih, tiin hla siemtu khawmin a lo hril a nih. Ringtu reng reng vawisuna Krista inthawka thlamuongna ei chang ve theina ding le ei dawng ve theina ding hin, ieng angin sungkuo hausa le ding ṭha em em khawm ni inla, Pathien laka tlawm rong ronga uma nungchang inhlu hi inchuk le inzirtir hi ei poimaw tak zet a nih. Harsatna thlipuiin ringtu an hnelpui reng reng, beidongna ruopuiin ringtu an tlawnpuihai reng reng chu khawvela hin thlamuongna taka um naw zie hmu fie hlak an ta, fie deu deu hlak an ta. Nu le pa tam tak khawm nau le te enkawla insung harsa ngawi ngawia inhning zing zinghai khawm ni hai sien la, Lalpan la umpui hlak a ta. Chau sa sa harsatna thlipui inzawntuhai kuoma hin Lalpan a thilthawtheina pe hlak a ta. Hratna hrim nei nawhai chu Pathienin sukhrat hlak a tih. Pathien hming inpakin um raw se. Chauhai kuoma thilthawtheina pek hlak a, hratna hrim nei nawhai chu a sukhrat hlak, tiin Pathien thu ei hmu ni kha. Dit hlaw ta lo hi ei hringnun hi en inla, mi tinin en inla, ngaisak hlaw ta lo hi hringnun hi en ta u. Hla siemtuin iengtin am a ti? Pathien lunginsietnain ka lungril sung a hne, a ti ni kha. Hla siemtuin Pathien lunginsietnain hi lungril sel tak a mi la hne pek nuom a. Edena inthawka ama lo uiretsan tahai hi a mi la dit lawp lawp el dam hi ngaituo inla. Pathien lunginsietnain ka lungril sung a hne. Khawvel a hmangai leiin a nau neisun a pek a. Tukhawm chu chu a ring taphawt chu chatuona hringna an nei theina dingin chatuona hringna nei an tih. Nakie lai khan Rengkai kohran, ICI kohran local chairman-in a hung hril kha, ka support khawp el a, ka thlawp a nih. Hi sungkuo khawm hin indintu le hmangaitu Lalpa ei hmelhriet a ṭul a nih. Hungtu kohranhai khawmin Lalpa mi hmangaitu ei hmelhriet a ṭul a nih. Unauhai, khawvel tawp tieng panga um ei ni ta ei ti hlak a nih. Ei hringnun hi iengtik am a tawp ding ei hriet nawh. Lalpa belna chang hre ta lo le Pathien ngaisakna chang hre ta lo hi Lalpan thar ngei khawm hi. Pathien lunginsietna zarin hi lungril sel taka hi Lalpan mi hne pek an ti am a nih. Hallelujah. Chu chu nang le kei chan ṭhatna a na. Ei vangneina hi insung zamsana umtuhai khawmin unauhai, kohran bel lo ringtu inti chu kohran thi ei nih. Kohran thi ei nih. Kohran khawmin ni phak naw ding. Kohran bel lo ringtu Christianity-a um chu Pathien nau in ni nawh. In harsatna hmuna Lalpan sawk a tum cheu a. Fahra le beidawng le hmeithaihai khawm fahra in maksan nawng ka ti cheu a. A mi ti tak hnung khawma bel tum chuong lo kohran inti chu kohran thi a nih. Chuleiin chun unauhai, Pathien i hne ta ringtu reng reng chu en ro. An harsatna hmuna Lalpan inhrawnpui hlak a ta. An harsatna Lalpan inzawnpui hlak a ta. An rimsikna Lalpan tuorpui hlak a ta. Ṭamna hmuna khawm ni sien la, thlamuong takin Lalpan chawl hmun, zal hmun rem pek hlak a tih. Chu chu nih ringtu nun chu. Chuleiin chun vawisunin en ta u. Tirko Paula'n a va hmu chieng te aw, vawituk hi ka ngaituo a nih. Vawizan khan Mualvaipheia Pathien thu hril dingin ka fe a. Ka hung tlung a, local secretary le kan inphone a, zinga thu hril ding a nih a ti a. Ngaituo khawm ka ngaituo pei naw, ka zal a, ka innghal a, zingkar ka tho a. Hi Pathien thu hi ka ngaituo, Lalpa, thu thar mi pe ta la, sermon mi pe ta la, ka lo hril hlak ta sa khawm ni sien Lalpa mi sukhring pek ta la ka ta. Vawituk chu ka buoi ve tho a nih kei khawm. Hril ding ka tlasam ve tho a nih. Mihriem ka nih, vawizanin thu hril nawk ding ka na kan biekin a. A mi sukbuoi khawp el a, ieng tak am ka hril ding tia ka lungril a buoi a nih. A huna buoi ka ni nawh. Unauhai, ṭawl rong rong chang le beidawng ngawi ngawi chang hi ei nei hlak a nawm ringtuhai. Lalpa le inhrawn zing ei ti lai khawm khun aw, ei lo chau rong rong chang hi tam a nawm. Amiruokchu ei sungril chauna hi mihriemin an hmu phak ta ngai naw a. Lalpa ruok chun a hmu phak nawk hlak a. Zion Lalpa Pathien chun a mi sukhrat nawk hlak a nih. Chu chu Pathien neituhai ei ni nawm. Tirko Paula hin ka chieng a nih, vawituk hi ni mi petu. Pathien kuoma ka ṭawngṭai a, ding ṭha ṭhuonin Lalpa kuoma, Lalpa, thu thar mi pe rawh. I thutak, i mihai kuoma ka hril ding mi pe rawh. Thlarauva phingṭama dangcharai kuoma ka hril ding Lalpa mi pe rawh. Ka ṭap ṭap a nih, vawituk dam chu ka mitthli a tla a nih. Pathien kuoma hi ka ngen a nih. Unau ditum takhai, hi hi min hmutir. Tuorna zel ina khawm ni sien la tirko Paula chu an hning ta naw a. A min hmutir a nih. Ṭapna zel ina khawm ni sien la tirko Paula chu an hning ta bawk naw a. Thina zel in ding khawm ni sien la Rom lung in a pan lai, a va hnai lai khawmin, unau hmangai lainatuhaiin an ko kir khawmin, hnung kir a tum ta nawh. Ama thlamuongtu hi a hmu chieng em el a nih. Philippi bung 3 chang 16-na i en a. Hmu ta zingin ti kan naw, famkim ta zingin ti kan naw. Krista mi manna san ka man thei duin tina hnawtin ka hnawt a nih, Paula in a ti, unauhai. Chanchin ṭha tak tak tirko Paula nang hmu chieng hi chu aw. A hnawt a, a lo hnawt in hnawt awm hrim a nih ka ti nih. Vawisunin thu ei hril a hi. Mi tam tak ta ding chun aw, a thuhril saw in mi ti el thei. Ana chu unauhai, vawisuna ka thuhrilin kei chu mi chawm khawp el a nih. Ka thuhril ka ngai, ka ngai a min YouTube-a dam an hung play ka ngai changhai hin, kan ina to ṭawkin ka fe a, ka download a, ka ngai veng veng hlak a nih, ruol ka mamaw naw hi hun lai hai hin. Lalpa mi pek tak ringtu na kawla a hril pha chu, mi nun a lo chawm naw chang khawma eini mi chawm hlak an nawm hi. Pathien thu hang mak dan hi beidawng um tak a nih. Ana ropui hi ka ti hlak a nih. Ka thuhrilin kei a mi chawm hlak a, lawmum ka ti hlak a. Chuleiin chun tirko Paula khawm en ro, a hmu hin a nun a chawm tlat el a nih. Hmu ta zingin ti kan naw, famkim ta zingin ti kan naw. Krista mi manna san ka man thei duin tina hnawtin ka hnawt a nih. Paula'n a ti ngut ngut el ta nih. Ei boruok a lum khawp el a hi, put ta lak lo la hang thaw met ei ti aw. Nakie deu lei tawp ding a nih. Krista le a tak ngeia inbe tirko Paula, a tak ngeia inpawl Paula, saw le iengdinga i mi suknawmna am a na a ti ta khawmin, Lalpa tu mi na i suknawmna Isu ka nih a ti pek che ta nih. Amiruokchu tirko Paula em em a Lalpa le inbe chieng le inhmu chieng hin um dim aw ka ti nih. Ana chu Paula ruok hin chu hmu ta ka lan ngai nawh. Famkim ta ka lan ngai nawh. Ieng leia ti? Unauhai, tina san condition a um a nih. Chanchin ṭha hi a lo ṭha em lei a nih en ro le. Chanchin ṭha ṭhat zie min a hmu chieng pha le, hmu pei a nuom hlak a. Chanchin Ṭha mawi zie mi'n a hmu chieng pha le, hriet zuol pei hi a nuom hlak a. Chanchin Ṭha ropui zie hi mi'n a hmu chieng pha le, ni tina a nuna dingin a dit hlak a nih. Chu chu nih Chanchin Ṭha ropui zie chu. Chuleiin chun tirko Paula hi Pathien thawin an bap tang ta a nih. Suok a tum ta naw a nih. Mak tak a nih. Paula'n a hmu hi ieng dinga hmu pei hi a la nuom? Ieng dinga hun tawka an ngai ta naw? Eini ruok chun le, Lalpa Pathien thu voi khat ei hriet a, hla thar voi khat ei hang dong chun chu, thaw ṭha hi ei ti em em a, mi neka thlarau chang insang ang awm hin ei hang um vel a maw. Acting ministry hi ei thiem nasa si a. Ana chu ei khara mi'n an mi zamsan pha le ieng bek bek in ni chuong ngai lo. Ei tam a nih. Zani khan Vishal-a kan zu fe a, ka ruolhai le, ka ruolnu le, le kan ruol danghai le. Thaw ding poimaw um leiin, thil bazar kaia fe lem chu kan ni nawh. Kan zu fe chu, awm lo deuin nunghak hmel ṭha deu el hi pakhat ka hmu a. Kan nu le kan inhlawn zinga chu ka hril nuom naw nih. Nunghak ka hmu khawm ka ti chuong naw, ka ruolhai ka hril chuong naw. A rukin ka en, ka en a. A hnung tieng ka en, a hma tieng ka en, ṭha ka ti bawk. A hmel a ṭha ka ti el khawm a ni nawh. Ka ti mei mei a ni naw u, a ṭha a nih. A dawngkai khawm a ṭha a nih. A sam khawm a mawi, a fe vel dan iengkim khu kha mit a lak bek bek el a nih. Nang hi chu aw, zuk ti ding ni la, va ngaiven, va ngaiven dingin hi an mi mel kur zing ta bawk, rem ta bawk lo. Ana chu ka nu kha ka zuk hril nuom chu hmel ṭha ka ti nih. Zinga hin Vishal-a hin fe sien, inhmu nawk sien ti chu ka duthusam a nih. Ana chu a hung ta awm naw awm em, khawlai khaw sunga um am a ni khawm chu ka hriet chuong naw. Voi khat bek mi zuk en sien, zuk in en inlang ti dam a ni chu ei nuom. Nunghak hmel ṭha ei hmu chu hmu zing ei lo nuom a ni ti. Mak ve tak a nih. Chu chau chu ni naw, kekawr ei ti hai khu ṭha deu ei bun a aw. A vangduoia siemin meiin a lo kang si chun chu vai ruol ei bik lungawia kha bawk khu kha nei ei tum nawk hlak a ni kha. Thil ṭha ei hmuhai hi voi khata dinga inzopui ei tum nawh, nei zawk, nei zing le, kawl zing le, hmu zing ei nuom hlak a nih. In awi zawng a ni dim. Vishal-a zani kan fe a, kekawr ṭha deu el pakhat ka hmu a, a man ka en a, ka ta. Hma tienga inkhai a na, nanga kekawr hi lo inhre rawh. Thla tawp a mai fung i ti ka ta, hnung tieng ka khai a, ka thup a, ka hung zamsan a nih. Thla tawp pha pha chu mai fung a ti la, thaw tho tho ka ti. Dit ei nei chun chu ei inluk ten a, hmu zing, hriet zing, ei bula um zing ding hin ieng leia ei dit, dit e, a ṭhat zie hre chiengtu ei ni a ni nawh. Ti ta mei mei inla hi, ei pro pastor vawisun ka bula um a. Ama hi Pathien lunginsietna zarin taksa nei ṭha, motor-a mi tawl chang ngai dam hen. A hnung tieng ei hang inṭhung chu muong mutin ei inṭhung a. Simthlipui hung hrang sien la khawm mi del thla hrim hrim ding hin ei inring nawh. Scooty mawng a mi hang tawl dam hin ka ngaituo hlak a nih. Rala bazar zawl ei hang tlan a, miin naupang Barbie thlai taka an mi lo thlai dam hin, mi lo en dam hi mak hi ka ti chang a tam hlak a. Ka hril rawp ta kha. Ana chu mak ṭhak lo a ni khu kha. Inzak um a ka ngai a, inzak a um nawh. Eini nunghak hmel ṭha ei hmu a, hmu zing ei nuom ang chara an mi hmu zing nuom a nih. Iengkhawm a makna um nawh. Ei ṭha deu a tina a nih. Chuleiin chun ka hril tum tak chu hi ni unauhai, en ro le. Tirko Paula in chanchin ṭha a hmu a, hmu ta ka la ngai naw a, famkima ka la ngai nawh a ti. Ieng leia ti, a ṭhat zie hre chiengtu Paula a na, a mawi zie hmu chiengtu Paula a ni leiin, a hmu chanchin ṭha in jail run thima khawm thlamuongna a mak pek a, thlamuongna a sip a, Lalpa'n a suk thlamuong hlak lei hin, Lalpa ta dinga martar rin loin chungtieng an lawi a nih. Pathien hmingin pakin um raw se. Vawisun in unauhai, thlamuongna i nei am? Thlamuongna tak tak i nei am hang inngaituo ro. Lalpa le in intuokna ni tak hang ngaituo ta u. Khawlai hmun tak am ning a ta? Mi'n indawn sien la cheu sik fawm in thawl dim? Am in la ngaituo fawm el dim? Khawlai tak am a na Lalpa le in intuokna kha? I hringnun hi Krista darthlalanga i hmangna hmun pei a chieng hlak i tih. Eini rawi chu aw, ei sandamna ni khawm khu ei chieng le ṭhen hi chu. Ana chu sandamna chu ei chang tho a. A kar changin chu tiem thiem khawm ei intak vang vang chang a um a nih. Unauhai, Isu Krista min darthlalanga a neina hmun peia thlamuongna indik tak Lalpan mak pek hlak a tih. Darthlalang ei ti hi ei hriet seng ka ring a. Khuong tieng Assam tieng khun hlim en dam an ta. Darthlalang hi mirror ei ti hi. Nuhmei hin inlawm. khawp el a, darthlalang ti hi. Nuhmei chauin in lawm naw, pasal ṭhenkhat khawmin kan lawm ve tho a nih. Kei khawmin ka lawm ve tho. Darthlalanga in en ngun hrim hrim hai chun mi naran nekin an danglam bik. Darthlalanga in en ngun chu mani um dan an chieng a, an hriet chieng a, an inhmepui ding an hriet a, an inhmepui naw ding khawm an hriet. Chun mi mit kham ding zawng le zawng naw ding khawm hi an hriet a, inhmepui lo silfen ka sil a nih ti khawm hi an chieng a nih. A san chu darthlalanga in en ngun an ni tlat an lo. Anni in inhmu chieng a nih, an inhriet chieng a nih. Ka thil hril tum hi in paw tho ka ring. En ro. Darthlalanga in en ngun na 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 chun mani nina hriet chieng a, a hmel pieng dan a hriet chieng a, ieng zakuo am a mawipui ding, ieng puon bil am a mawipui ding ti khawm hi a professional vawng hlak a nih. Hang ti ta mei mei inla, lockdown lai khan ei hmu rei tuom vawng a, tu khawma ei hmu hmu thei lo an na. A pasal a nuhmeina tu khawma him bik um lovin, Muolhoia kan um a. Kan nupuinu thaw bazar zu fe ngei tiin zo rawh ka ta. Ni raw se na ta. Fe veng veng a, room-a, kan zalna room-a, darthlalang hma bula inphalam der lovin a va ngir hlum zun a. A lipstick a kei dawk a, hner a nar a, sen tawrin. A nal zo charin mask in a hmur ang tum a. Iem a ta khang khan i thaw a. Nal ṭul lova i hmur i tum ding tho ka ti le, i hril ding a um nawh, a ta. Hril ding nei ṭhak lo ka ni kha lai khan. A tawm a tawm ta bel a nih, a lung a awi em em el a nih. Amiruokchu an hmepui a hin a chieng a. A lipstick lovin nal khan hmepui ka hril mualphona naw, hril tum ei nei a nih. Unauhai, ei hmepui a hin ei chieng a, ei lo thaw lakin ei chieng bawk a nih. Vawisunin Krista hi a nun darthlalanga hmangtu ringtu ei um chun, en ro le. Aman mawi a ti hi Lalpa mawi ti hung ni hlak ta ang a ta. Aman ṭha ti khawm hi Lalpan ṭha hung tipui hlak a ta. Lalpan ṭha ti khawm hi aman ṭha ti hlak a ta. Lalpan mawi a ti khawm hi amain mawi ti ve hlak a tih. Chuong ang ringtuhai chu anni in mai buoi ngai naw ang an ta. Kutdawin Lalpan siem ngai naw ang a ta. Hi nun hi beidawng taka zamsana um chang khawmin, thlamuongna dit um takin Lalpan an hringnun hi chenchil hlak a tih. Lalpa ti dana hi nun hi control-in a um a. Lalpa ti dana hi nun hi zirtira umna hmun peia lawm takin lawn hlak a ta. Thlamuong takin inthuk hlak a ta. Mihai ta dinga sawldamna mihriem ni hlak a tih. Le, hun sien la, Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se.